Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae, aqjeq aqjox-aer pyeuflar taq laer aer-eu garkawv deuq tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef haw ma. Mqtav ghaqkhaer coq-ir-awr pyeuflar-euq garkawv aqdui ghovshaw nyani yaef jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq yawshawr pyeuf-eu yawcawv yawjawf yawdoer pyeuf-ir-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khoermirnae, mqtav mirkhanq-anr jawrkhar maqya-aer gaqka le-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq siqbuir lanma-anr yanrcuini ghae-eu gar smrcav nae paftawf taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer yawcawv yawjawf yawdoer deuq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bae-euq jeq-anr lavbanq lavlanr-eu mae. Kof jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-anr myawqtawv shuirtawv-awr iqbax bimr-awr, mirtsaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq javle-euq mae. Siq jeq tiqjeq, arsaq saq ngae nan yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, yarkhaq dar caevnaeq-awr, siqbuir lanma-anr yabi bafpuf ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu yaeq jeq-eu garkawv, Jarlif lafkhoer ghawqmya canr ghawqmya deuv aertaq-euq mae. Teumirnae, yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf yawq. Mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae, coq-ir-euq deuq aqjox-aer aqjeq pyeuflar-euq nga laer aernar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae ngae, yawmuiq yawshawr taef-aer bae-euq khawf, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq coq-ir-awr, yawjawf yawlaf yawdoer yawcawv, yawhaiq yawsanr pyeuf-ir-euq mae. Teubaqda nae, mq khoertav yawmuiq yawshawr mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer maqjawr nya-aer, yawqha-euq jawrduq jawryar-anr nae bi taedov ghae-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq paw nuima taf-eu ghaqkhaer deuq dawqtawvluf-anr tiqkawv lof-aer taejae lef-euq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav gaqka keuvle ngae, mirtsaq khoertav mirkhanq doeni-anr naef yawsanr, naef yawjawf, naef yawhaiq jawrluf-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq tsawrhaqzaq deuq aqyawf lof-aer bidaef cawv-awr, yawhaiq yawdoer yawcawv yawjawf bimr-eu laer, Aqda Erbav Eqdeq yarkmr lafkhoer jawrgar arlawr lof-aer le-awr, myawqler shuirler-awr, myawqtawv shuirtawv-euq mae. Teumirnae, iqnan tsawrhaqzaq myaqmyaq ni naef Saqdaq lof-aer muirluf myawfluf shuirluf lavcawv luf sheuqbanq sheuqmuv luf-awr, yawjawf yawlaf yawdoer yawcawv mr-eu deuq jawr-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqmyanluf naef Saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer geufluf tsawrhaqzaq deuq tiqdeuq jawrluf-eu mirnae, tsawrhaq teudeuq-euq maershuir-anr maqtawv lerni yanyan-aer yawbeu beu-aer jawr-awr lavcoeq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq keuka deuq ymq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq keuka-aq, heudeuq mae. Jarlif gui guiqlanq shar-awq. Jarlif maeqlaf-euq maeqnan cantae-awq. Jan if-eu lafkhoer zifdan ni yawf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan if-eu lafkhoer naef Saqdaq-euq bawqtov maershuir-anr lavcoeq nyani, ghaqler nyani, zifdan ni yawf iq taq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae, aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-eu nga laer aernar, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq mqtav mirkhanq-anr nae gaka lef-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Baqburloq sanqpaq-or, nawr-aq, sawqga sawqmuir-anr dur-eu mq khoertav nae aq jov-aer gaka lef te. Jeurlar ngae, tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawq taeqtaq-euq ghaq aq jov-aer mirtsaq khoertav bibiq ka lef te laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae, aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-euq nga laer aernar, mqtav ghaqkhaer tiqpav na deuq siqbuir lanma-anr jaepuf ghae-euq mae. Yurdav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq yawqha-euq aryaq-anr maqnyaef taeq-iq nya-aer byaerdzae-awr caev-euq mqtav ghaqkhaer tiqdeuq-anr, mqmaq maqbyav zarzir yif-eu smrcav nae paftawf taq-awr, yanrcuini ghae-eu jawrduq-anr kharlanr anr taq-euq mae. Yarkhaq dar-eu arnan nanma ngae nan keuvni aqyawfmaf-anr kharlanr taq-euq mae. Yarkhaq dar-eu arnan nanma khoernan-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr yarkhaq dar-eu gharduq, siqbuir lanma-anr taeka anr ghae-awr, yanrcuini ghae-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr smrcav nae paftawf taq-euq mae. Yarkhaq dar-eu arnan nanma nan-anr keuvni kharlanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-euq nga laer aernar, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq deuq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq-anr Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer-euq lafkhoer aqyuif geuf-eu Mirkeqlar naef Saqdaq naeq-aer dawq ja ja-eu lafkhoer shir-euq Morseq-euq mawrdo garkawv caw pyaer pyaer ngae, aqyawf-anr dawqdoer maqngaeq-aer yarkhaq maqdar ni aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr daefluf-ur laer aernaeq-eu mae. Mirkeqlar-aq, naef Saqdaq-anr maqdur-a. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, taqhuiq taqmanr-eu siqnya-eu mae. Miqyaer nae khavkhaer-euq lof-aer, Miqyaer-euq gar-anr yawmuiq-aer mr-eu siqnya-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer yawdoer deuq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Daqyeqlar jawrgar oe-awr, Daqyeqlar-or, taqguv. Nawr yasiq tsawrganr yanya ni nuima nanqyuni taqma laer noeqcaev danqbae ngae nan nae, nawq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq geuf-eu mae. Ngar-aq, nawq nae guiqlanq shar-euq garkawv aerkhof naeqle-eu laer oe-euq ma. Parsar mirkhanq-anr hawpir luf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq ngaq-anr 21 nan keuvni lavcoeq naeqlaf-eu mae. Ngar tiq ghaq taef-aer Parsar mirkhanq-anr saqluf gar yamawr ngae, Mirkeqlar ngaq-anr ngaeqghae le-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr taef-aer lavcoeq-eu maqngeur-aer, mqtav ghaqkhaer Miqyaer gar mr gar khawf lavcoeq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq mqtav ghaqkhaer tiqdeuq coq-ir-euq mirnae, aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-eu nga laer aernar, Miqyaer nae bae-euq jeq-anr lavbanq lavlanr-eu mae. Ardanq bae ngae, Miqyaer aqjox-aer bae-euq nga laer, Jarlif lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2-anr nae guiqdaq lef khawf, Miqyaer mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mq hawr-eu khardaef kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqjox-aer bae-awr bijawr bijav lar-euq nga laer byacaevni Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mq bae mir bae ngae, maqmuiq-eu jeq tiqjeq-iq maqbae-a. Dawqtawvluf yawmuiq jeq taef-aer baetaq-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq muirmuir-aer lavcoeq-aer Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr lavcawv luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq coq-ir-euq mirnae, aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq-anr myawqtawv shuirtawv-awr, iqbax bimr-awr, mirtsaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq jale-euq mae. Aqdaq Erbav Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq taef-aer jav-euq mae. Naef Saqdaq nae aqnyaf dzerzaq-anr murya shuir ya-euq taf nar, nuisar of jawrshar ya-eu jeq maqya nya-a. Yaqkhaer yaq-eu jeq yasaq, yadaq yayanq-eu jeq, yanar yagawr yashir-eu jeq keuvle-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17-anr 19, yawhuiq 3 yawnyir 17 hawr-eu 19 lafkhoer hawsher. Naef Saqdaq coq-ir-awr nae tsawrhaqzaq-anr murtawv shuirtawv-euq baqdanae javlar-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq nae taqjaq laer aertaq-euq arsiq-anr, nawr nawq-euq miqzaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, nawr khawf jaq-eu mae. Nawr maqnarhaq ni mr-eu mirnae, mirtsaq yaqkhaer yaqnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aqkar nar, nawr yadzaq yadawr ni, nawq-euq tiqyir maqnaqler ni mirtsaq-anr yabeuq taef-a. Mirtsaq yarmof hawr-eu aqgan bawduv deuq bidaef dovlar-awr, nawr bawrtsanq sanqlanq deuq-anr yadzaq taef-a. Mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-eu lof-aer, nawr mirtsaq-anr yaghof ur-ir taef-a. Aerkhawf, ghof ur-ir-eu aryamq maqkeuv lar-euq khoerkeuvni, maqshir ni nawr khardaef kharjawrluf-eu khoerkeuvni, nawqnae kharka dzaq kharka dawr-euq jeq-anr, mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv le-eu gharduq, kuqpyur kuqcar cirni nawr yamr saefle taef-a. Mirtsaq shaqjaev yur-awr nawq-anr taev-euq lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeufkhof ur-ir taef-a laer, Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf shiqshaq jir pi-awr daefluf-eu ghawrmawr heu-aq, yawqha-euq aryamq tsaqlar nar, tiqnan keuvlar ngae, yijir-awr mirtsaq parya pyeufkhof-ir-eu mae. Naef Saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-awr iqbax mr-euq mirnae, maqnar khaq-euq arpoeq shir-eu jeq yadaq-eu mae. Kali-anr maqjan nar, ghawrmawr heu yashir-eu taef-aer maqghaq ni, aqdui-euq saflar heusiq khawf, mqmaq maqbyav yazir maqmiv-ir ni dofluf-eu miqdzaq lan lanma lafkhoer, naef Saqdaq naeq-aer parya pufcaw-ir, parya shaqcaw-ir-eu mae. Shaqshaq shaqli li-euq arnan aryamq arkhof arlav maqbaw ni, yirtsovni yadaq yashaq saefle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19-anr 22, yawhuiq 8 yawnyir 19-anr 22-anr keuvni hawsher, Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer nae khar baetaq-eu jeq dovle gar mawrmawf-awr, noeqtmq duidui-eu lafkhoer lofluf-eu mae. Khar baetaq-eu jeq yawqngaef-eu uqmov jawrluf mae. Khoerlof-aer jawrmawf-awr jawr-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer bijawr-eu ghaq noeqtmq-eu jeq-euq uqmov bijawr-euq mirnae jawrluf mae. Khoer-aq, baetaq-euq yawqjeq navluf peuq-ir cawv-ir-eu jeq-euq baoq uqmov paftawf taq-eu jeq-anr nae buq-ir-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq buq-ir-eu yawshaef khanqsaer-anr ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, baetaq-eu jeq yawqjeq navluf nymq mr keuvni tiqkawv lof-aer shaqyanq naq-awr, maqkamq coer gar keuvni shaqluf manrluf gar aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq mqtav ghaqkhaer siqdeuq coq-ir-euq mirnae, aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-eu nga laer aernar, arsaq saqngae nan yarkhaq dar gar yadaq-eu jeq pyeuflar-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 3, yawhuiq 6 yawnyir 3 lafkhoer hawsher, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq mqtav ghaqkhaer tiqdeuq coq-ir-euq mirnae, aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar-euq nga laer aernar, arsaq saqngae nan iqbax mr-awr coq-ir-euq naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq maqjan-aer naef-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr yarkhaq darcaev naeq-awr, daqoq siqbur lanma-anr taepuf ghae-eu jeq pyeuflar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 41, yawhuiq 25 yawnyir 41 lafkhoer hawsher, aqkar yarkhaq dar-eu garkawv byacaevni aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaqzaq deuq-anr khawf maqtaq naeq-a. Iqbax mr-awr coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf maqtaq naeq-a. Yarkhaq dar-eu arnan keuvni yanrcuini ghae gar smrcav nae paftawf taq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 20 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq mq-anr nae yafka leluf-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf-anr li-eu maqbaw-eu duqkhanq-eu mawqtawf dur khawr-eu smr cav cav ma tiqcav yurluf mae. Aqyawf naef Saqdaq-anr nyaef-awr paftawf-awr li-ir-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr 1000 khof byanni dawvtaq-euq mae. Tsawrjeuq tsawrca deuq-anr maqmyawf maqshuir yanya ni li-ir-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr kalanr anr taq-euq mae. Duqkhanq-euq maeqkhaeq yawmuiq-aer piqtaeq-awr, jmq diqtaq-awr bi ur-euq mae. 1000 khof byanlar nar, tiqkhaeq pyaeqdov-awr, siqbuir lanma-anr jeqzaq yawghae khoermawr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf khoerdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer taepuf anr ghae-eu mae. Miqyaer biflar-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu